zoux gaeqv bungh nor. Yietv gaeqv. Oix ninh mbuo heuc zoux gaeqv bungh. Laengz zingh oc mienh muoz. Even more exciting and successful. So thank you all of you for coming out and supporting this event. Laengz zingh camv mienh muoz aac, mbuo ih zanc naaiv mangc jienv ninh mbuo yietc zungv naaiv mbuo nyei loz-hnoi ninh mbuo biomv nzatc mborqv nqox, caux zeiv nor, mv baac lorqc, yie ganh zungv haih gorngv mienh waac, okay? Laengz naaiv oix zuqc hoqc haih nyei, zuqc maaih haih mborqv, haih biomv nzatc hnangv, mv baac ih zanc naaiv, we actually have a very young gentleman here. I think he's only not even 20 yet, and he's actually blowing the flute there. So I'm very excited to see that we are teaching our young to preserve our culture, our language, our music, and just our heritage. So as you can see, these beautiful ladies are actually dancing. The sash that they're holding in front of them. Sieqv ih hnoi meih daaih naaiv daaih zoux deix hnyouv, daaih lamh mbong fai daaih yangh jauv? Fashion show. Fashion show, yeah, performance, and the parade. And the parade, the Iu-Mien once a while. Yeah. Like, I think 3 years from now, they don't do a Iu-Mien parade. Like, today they're gonna start. Do again. Do again. Yeah. I don't know how many people gonna come. Say about 6,000 people, I think. 600 people? 6,000. Nah, no? Maybe less. Maybe less than 1,000. I heard 6,000. 6,000? Yeah. But I don't see that nobody here. Only a few people here. Because it didn't start yet. It didn't start yet, but it late. It's close to 10 now. Oh, yeah. So can you do, like, Iu-Mien show performance? No, I'm just walking. I don't know how to dance yet. Oh, nobody teach you yet? No, not yet. Oh, okay. Maybe later or maybe next year. Yeah. Oh, mv deix auv-janx naaiv, ziangh duqv nzueic gorx oc. Ih hnoi ninh mbuo nduov aengx daaih zoux mbuo mienh nyei Iu-Mien Festival, Sacramento Iu-Mien Festival naaiv ih hnoi ninh mbuo mv gaengh ready mv baac kuv daaih duqv i sic dauh hnangv. Aav dangh mangc gaax mbuo zoux festival, Iu-Mien Festival oc. Naaiv duqv camv hnyangx deix mienh mv zoux, ih hnyangx ninh mbuo aengx daaih zoux. A'hneiv haic gorngv ih hnoi mienh muoz daaih camv nyei nor, a'hneiv haic daaih buangh oc. Oc, mv baac ih zanc daaih taux mv gaengh buatc mienh daaih naaiv, mienh daaih zaih daaih oc. Baac a'hneiv haic daaih nziouv deix. Say turn. Meih nyei mbuox heuc, wuov meih nyei mienh mbuox heuc hnyouv nor? Oh, yie mv hiuv. Yeah. Oh, Nyingv Meix. Nyingv Meix. Say turn naaic ninh mbuo heuc Nyingv Meix la'dangc mienh. Ih hnoi ninh mbuo daaih naaiv zoux mienh nyei, wuov Iu-Mienh nyei festival. Duqv buo hnyangx aqv, mv zoux naaiv ih hnoi aengx yie mbuo aengx jiez gorn daaih zoux. Zanc naaiv meih mangc wuov ninh mbuo hnangv nor zuqv jienv mienh nyei ga'naaiv naaiv buatc gengh nzueic nyei, gengh zengv nzueic camv nyei. Mbuo mienh nyei ga'naaiv naaic la'lauh duqv nzunc baav naaic gengh buatc nzueic camv oc. Other side. This side? Yeah, mangc gaax mbuo mienh nyei ga'naaiv nzueic nzueic dauh, ninh mbuo zuqv jienv hnangv nor mangc gaax. Gengh nzueic sutv aqv, la'lauh buatc mienh zuqv nzueic hnangv nor. Okay. Thank you very much. Thank you. Laengz zingh, laengz zingh. Okay, caux gaax meih sic. Okay. I need to go put my stuff away. Yep, thank you. This way, say something, introduce yourself. Meih mbuox heuc hnyouv sieqv aqv? Mbuox heuc Dana. Mbuo nyei fingx haaix nyungc? Fingx Zioux, fingx Ziaux, fingx hnyouv, Se Tern, Se Faan, Se Cuv, Se Cuv, Se Paan. So meih mienh mbuox heuc hnyouv? Eva, Eva, Se Cau, Se Paan. How about her? Jada Se Paan. Jada Se Paan. Okay, laengz zingh zuov dangh, zuov dangh yie aqv. Look at me. Okay. Okay, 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 okay. Okay, meih mbuo heuc? Oh, yie mbuo heuc Jalen, Jalen Se Tern. Tina Se Tern. Jalen. Tina la'dangc mienh. Yie mienh mbuo heuc Nyingv Meix Se Tern. Oh, naaiv sieqv mbuox ninh heuc Nyingv Meix Se Tern, ninh gorngv heuc Nyingv Meix la'dangc mienh oc. Dauh sieqv ziangh duqv nzueic, ziangh duqv longx gorngv ih hnoi ninh daauh nzunc ninh daaih naaiv seng zoux ndo wuov fashion show, fashion show zoux naaiv Iu-Mienh Festival yiem naaiv Sacramento, okay? Ziux dien naaiv bun mienh muoz mangc, okay? Naaiv ninh se Nyingv Meix Se Tern oc. Mv dauh sieqv mbuox laengz zingh oc, mienh muoz, laengz zingh mbuo mangc oc, laengz zingh oc. Bye. Ih hnoi naaiv Sacramento nyei maaih nyei wuov napv nyitc nyei jauv, nyei mbuo Iu-Mienh nyei wuov gapv doic daaih naaiv Sacramento, yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei jauv-louc. Naaiv ih hnoi wuov maaih deix nyei wuov mienh muoz doic daaih gapv doic orqc. Nyei mienh muoz doic se dauh dauh longx saah nyei wuov, ziex bung ziex louc naaiv yietc zungv daaih ov camv nyei ih hnoi. Ih hnoi gorngv deix waac naaiv bun mbuo mienh muoz doic duqv hiuv gorngv yie mbuo Sacramento ih hnoi naaiv yietc zungv ziex norm nyei wuov deic-bung wuov, Richmond, Oakland, Redding, Visalia, yietc zungv mienh muoz doic, yietc zungv gapv zunv doic daaih naaiv nziaauc oc. Ih hnoi naaiv mbuo Iu-Mienh gapv doic nyei hnoi, yiem naaiv Sacramento oc, yiem naaiv Johnson, Johnson High School, High School naaiv. Naaiv mbuo yietc zungv mienh muoz doic duqv buatc liuz nor, nyei wuov yietc zungv ih hnoi ih ndorm naaiv 10 โมง aqv, ih hnoi วันที่ 1 orqc, เดือน 4 วันที่ 1, เดือน 4 วันที่ 1 naaiv mbuo zoux norm ngaanh yiem naaiv Sacramento. Mienh muoz doic daaih duqv buatc liuz nor, daaih naaiv nziaauc oc. Ih hnyangx mbuo aengx buangh jiex orqc, ih hnyangx mbuo maaih mbuo naaiv liuz dangh mbuo mangc mienh muoz doic camv nyei. Okay, laengz zingh camv. Naaiv ninh mbuo gorngv, mienh gorngv morngx lamh wuov dauh wuov, laengz zingh duqv buatc mbuo mienh muoz. Okay, laengz zingh. Sacramento gauh ciang morngx lamh nor daaih dongh dauh aqv. Ih hnoi ninh nzengc jienv hongh, zuqv jienv mienh ga'naaiv. Mbuo mienh muoz buatc nor maaih deix nor corc hiuv duqv nyei, zieqv duqv nyei. Mbuo dangh maaih lamh mbong laaix nyei wuov, cangx heix baaux nzung nyungc horngh maaih nzoih nzengc, dancing orqc, lamh mbong orqc, nyei wuov lamh baengh oc naaiv, lamh baengh nyei, mangc oc, laengz zingh oc. Naaiv camv hnyangx deix aqv, mienh mv zoux ndo wuov gapv doic nyei wuic. Ih hnoi naaiv se ninh mbuo aengx, naaiv ninh mbuo aengx zoux gapv doic nyei wuic. Naaiv ninh mbuo heuc Sacramento Iu-Mienh Festival. Naaiv ninh mbuo zoux liuz duqv buo hnyangx jiex daaih, ih hnyangx ninh mbuo aengx jiez gorn zoux nor. Naaiv kov mv gaengh taux ziangh hoc nor kov daaih duqv i ziex dauh hnangv. Gaengh maaih camv, aav dangh maaih camv daaih aengx ziux deix. Maaih deix aengx nqa'haav nyei, aav dangh aengx ndo wuov, maaih gaax nqa'haav nduov daaih duqv ziex dauh. Maaih ziangh hoc nongx duqv daaih buangh mbuo yietc zungv mienh muoz ziex dauh yiem go yiem fatv daaih naaiv hoc norm mbuo nyei ziangh hnyangx ndo wuov Iu-Mienh Festival, Iu-Mienh nyei festival orqc. Ndo wuov mbuo mienh nyei ziangh hnyangx naaic nyeic hlaax mv baac ndo wuov mv maaih ziangh hoc daaih liuz zuqc sau naaiv, zuqc sau naaiv dorngx, fai rent naaiv dorngx naaiv, ninh mbuo mv norm ziangh hoc se daaih maaih bun mbuo liuz mbuo se daaih zuov taux ih zanc ih hnoi. Ndau wuov Densi Wentineng se duqv zoux norm Iu-Mienh Festival. Ih zanc norm naaiv mbuo nyei second, ndau wuov da'nyeic wuov norm. The first one, I think it was 2019. Yeah. I was right before pandemic, 2019. Ndau wuov 19 wuov, mbuo maaih the first Iu-Mienh Festival naaiv Mai Sai Chu is the president, daaih hoc ninh daaih zoux cuotv norm organization daaih liuz bun mbuo yietc zungv mienh muoz ziex dauh daaih naaiv buangh, ndau wuov buangh mienh muoz oc, yiem go yiem fatv duqv daaih nzoih buangh yiem naaiv liuz. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo heuc mbuox wuov fu'jueiv wuov deix wuov gorngv hoqc gorngv mbuo mienh waac, ninh mbuo kaengc gaax haaix dauh haih gorngv mienh waac gauh camv wuov, heuc mbuo yietc zungv jiex mingh wuov haav wuov auditorium wuov bung wuov norm building wuov oc. Mbuo yietc zungv mingh mingh naaic oc. Ceng Fuqv. Ceng Fuqv. Nqenx Fuqv caux Ceng Fuqv mbuo i muoz aav? Buatc maiv nangc hnangv, buatc duqv gorngv i muoz nor. Dauh zoux dorc? O, aiv dauh zoux dorc, hnangv dauh zoux nziex nduqc i muoz naaiv se i muoz. Nqenx Fuqv caux Ceng Fuqv naaiv oc. Naaiv mbuo mangc gaax zieqv duqv fai nor, mienh muoz buatc nor maaih deix zorqv hiuv duqv nyei. Naaiv ninh mbuo yiem Sacramento nyei Iu-Mienh sieqv oc. Ninh mbuo ih hnoi daaih zoux wuov Iu-Mienh nyei festival, Sacramento Iu-Mienh festival oc. Laengz zingh oc, laengz zingh maaih camv duqv buatc. Then you have a safety pin? I know. This is the cafeteria, actually. Food pack, you know. Where your food at? Donated food. I just gave Auntie a safety pin. I need a safety pin. Anybody have it? I just gave Alex's mom a safety pin. Alex's mom has safety pin. I need two more. Yie maa mbuox Muangx Fou Se Caux, yie die mbuox Ji Ding Se Attorney. Yie mingh Iu-Mienh Festival, I live in Sacramento. Yaac ih hnoi meih daaih zoux naaiv Iu-Mienh Festival yiem naaiv Sacramento. So meih nyei mbuox heuc hnyouv naaiv? Yie mbuox Alicia Se Cun. Alicia Se Cun. Meih maa ni? Muangx Se Caux. Meih die ni? Cih Dingh Se Cun. Se Caux, Se Cun, Se Cun. Ok, naaiv ninh die maa mbuox hnangv nor heuc, ninh mbuox hnangv nor heuc ninh gorngv an ga'naaiv bun mbuo mienh camv duqv buatc ninh gorngv ih hnoi naaiv ninh mbuo zoux Iu-Mienh Festival yiem naaiv Sacramento. Mv baac naaiv ninh mbuo yiem Sacramento mienh oc. Laengz zingh ndau wuov mienh muoz doic duqv buatc mbuo. Ok, thank you oc, see ya, laengz zingh oc. Ok, where's the Se Caux, Se Cin, Se Yangh, and what else? Se Caux, Se Cin, Se Yangh. Naaiv ninh mbuo nyei Iu-Mienh nyei fingx nyei last name hnangv nor heuc. Maaih Se Gong. Mv dauh naaiv. Heuc Janx nyei mbuox. Ninh Janx, ninh mv zeiz mienh, mv baac zorng jienv mienh hnangv mbuo mienh nor, nzueic nyei. Meih Se Wangh. Meih die meih maa ni? O, zorng jienv mienh buatc nzueic ga'naaiv mbuo. Yangh Jauv, dangh mbuo cuotv ga'nyiec Yangh Jauv. Ok, laengz zingh oc. Aengx haic, yie aengx haic. Bungx guaqv, bungx guaqv, ong naaiv buatc aengx mangc maiv zien lorqc. Bungx guaqv, bungx guaqv, bungx guaqv, bungx. The girl more than the guy. Ih hnoi naaiv ninh mbuo Sacramento Iu-Mienh zoux naaiv nyei Iu-Mienh Festival yiem Sacramento. Ih zanc kuv ninh mbuo kuv jiez gorn zoux mv dien. Mbuo ga'naaiv bun mbuo mangc. Get in somewhere. Brandon, come over here. Come over here. I'm not even wearing it. Do they have one? Facebook famous. Get there. Get there. Face that way. You don't need to form a circle. One, two, three. Thank you. Last pose. Oh my Lord. Smile. Wait. The leader. My mom got it, but it's hard. Wait, hold on, Thomas, get ready. Okay, everybody follow Brenda, okay? What a voice. Put this on. Mborqv maang mborqv nzox, mv deix naaiv mv dauh biauv nzatc. Mv dauh naaiv siang-hoc daaih, siang fu'jueiv lunx, hoc biauv nzatc haih nyei. Mv dauh naaiv mborqv nzox daaih lauh haih nyei. Mv deix i dauh naaiv ninh mbuo daaih biauv nzatc daaih lauh, ninh mbuo haih aqv, mv deix maaih experience aqv. Mv deix se ndau wuov siang-sieqv kotv bieqc daaih yiem Sacramento. Mv dauh naaiv se siang-dorn kotv bieqc daaih zoux ih hnyangx, daaih zoux. Mv dauh naaiv siang-sieqv yiem naaiv kotv bieqc daaih zoux ih hnyangx. Mv dauh siang-dorn, dauh siang-sieqv, dauh siang-dorn, dauh siang-sieqv, dauh siang-sieqv, dauh siang-sieqv, dauh siang-dorn, dauh siang-sieqv. Mv dauh ba'hnyangx zoux jiex, mv dauh dorc ba'hnyangx zoux jiex. Nyei sieqv yiem ninh mbuo lorz mienh daaih oix zoux hnyangx. Mienh muoz mangc mangc keix jienv mingh oc. Mv dauh naaiv ba'hnyangx zoux jiex nyei, hnyangx daaih zoux. Laengz zingh ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc daaih naaiv gapv doic yie mbuo Iu-Mienh, wuov yiem naaiv Saaix Liangx oc. Saaix Liangx daaih yangh jauv, mv dauh se ba'hnyangx zoux hnyangx zoux jiex nyei, ba'hnyangx daaih. Mv dauh naaiv ih hnyangx. hnyangx kov bieqc zoux, ba'hnyangx gaengh daaih. Mv dauh siang-mienh oc. Mv dauh siang-mienh, mv dauh naaiv nziang-hnyangx zoux jiex mv baac ih hnyangx naaiv daaih. Mv dauh mv baac se nziang-hnyangx zoux jiex mv baac ih hnyangx naaiv daaih longx hnyouv daaih tengx jienv mbuo, caux jienv zoux. Mv dauh ni, mv dauh heuc Guai Ziex nor, mv dauh ih hnyangx kov daaih. Mv dauh heuc Lai, nziang-hnyangx daaih jiex nyei mv baac ih hnyangx naaiv daaih. Caux jienv zoux. Mv dauh nziang-hnyangx daaih ih hnyangx kov daaih zoux hnangv, cengx. Ninh maaih deix naaiv buatc jiex zieqv duqv nyei, maaih deix naaiv gaengh buatc jiex mv duqv duqv. Mv dauh heuc Meix, Meix Sai Li, yiem Richmond daaih ih hnyangx kov daaih hnangv, nziang-hnyangx mv zoux. Mv dauh aqv Meix, nziang-hnyangx mv zoux, ih hnyangx kov bieqc daaih zoux. Meix Sai Jaux. Meix Sai Jaux, Sacramento. Mv dauh Naix, Naix Sai Jaux. Mv dauh aqv Meix Sai Jaux. Kaeqv Sai Jaux, dauh Kaeqv Sai Jaux, mv dauh heuc nyungc. Juov. Ok. Dauh ni, dauh Meix. Muoz. Ok. Dauh ni dorh, gorngv nduov ih hnoi mbuo daaih zoux Iu-Mienh festival nyei wuic. Ok. Zoux wuic. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Okay, you guys move back. Lauh deix naaiv kouv deix nyei orqc. Zuov gengh kouv deix nyei, aav dangh mv nangc lauh lorqc. Nangc deix 10 นาที, 20 นาที dorngx beiv lorqc. 10 lengh นาที dorngx beiv. Laengz zingh oc nor. Mv dauh naaiv yiem maaih gorqv bung nzong daaih naaiv bouc hmuangx deix nyei. Hmuangx deix nyei. Liuz mborqv nzox naaiv, mbuo sou gengh kouv daaih lauh daaih oc. Ba'ziouv naaic zuqc cuotv nqa'haav, yaac mingh ndaangc aqv. Yie mv zuqc mingh ndaangc lorqc, yie yiem naaiv mangc ninh mbuo. Mbuo zuqc mangc ziex nzueic aqv. Hello. Naaiv nduov heuc zoux gaeqv bongh nor. Yie gaeqv. Ninh mbuo heuc zoux gaeqv bongh. Successful. So thank you all of you for coming out and supporting this event. Laengz zingh camv nyei muoz aac, mbuo ih zanc naaiv mangc jienv ninh mbuo yietc zungv naaiv mbuo nyei loz-hnoi ninh mbuo biomv nzatc mborqv nqox, caux zeiv, yie ganh zungv haih gorngv mienh waac, okay? Naaiv, 20 yet, and he's actually blowing the flute there. So I'm very excited to see that we are teaching our young to preserve our culture, our language, our music, and just our heritage. So as you can see, these beautiful ladies are actually dancing. The Shas naaiv ninh mbuo representing mbuo dingc mienh oc, caux ndau, again, mv deix, ninh mv deix baan naaiv zanc mbuo aengx njaaux duqv mv deix, aengx tengx mbuo preserve mbuo nyei mienh waac, mbuo nyei culture, mbuo nyei heritage, mbuo nyei koux, laanh zoih zeiv, zaangc gorngv mienh, zorng nzoih daaih hoqc loz-hnoi mbuo maaih deix loz-hnoi nyei, maaih deix ih zanc i baan siang mienh nyei lui-houx oc, mbuo daaih hnangv mbuo phone nyei loz-hnoi naaic, ih zanc ninh mbuo tiuv daaih siang daaih faix, mbuo benx hnangv computer mi'aqv. Mbuo mienh lui-houx mbuo daaih fih hnangv, ninh mbuo zoux daaih hec heng, bun lunx mbuo baan se haih zuqv caux jienv liuz yietc zungv zuqv duqv faix hnangv. Ih hnoi ninh yie mv zuqc beu nqorngv beu, yie zungv haih beu nqorngv beu, se daaih mv haih beu nqorngv beu liuz zuqv jienv mbuo mienh nyei dui caux nyei mbuoqc hnangv. Laengz zingh nyei juoh zoux duqv norm mbuoqc naaiv, daauv ziuh juoh mbuo zoux duqv norm mbuoqc nzueic, mbuo nyei mbuoqc jienv daaih represent mbuo nyei mienh. Thank you everyone for participating. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh yietc zungv cuotv daaih hoqc norm Iu-Mien Festival. Mbuo mv daaih hoqc, mbuo yaac mv maaih, mv maaih ninh mbuo committee zoux mv deix naaiv, ninh mbuo yaac mv maaih ninh mbuo jorm hnyouv oc, dieh hnyangx aengx gapv daaih aengx zoux gauh hlo liuz, mbuo yietc zungv ziex dauh daaih tengx jienv ninh mbuo hoqc, hoqc mbuo yietc zungv naaic se ninh mbuo jorm hnyouv a'hneiv hiuv duqv orv mbuo mienh ziex dauh yiem go yiem fatv bieqc daaih yietc zungv juangc jienv daaih hoqc norm Iu-Mien Festival nor, ninh dieh hnyangx ninh mbuo zoux daaih gauh hlo aengx gauh ka'nangc bun mbuo yietc zungv mangc. Again, if you guys are out in the back or in the auditorium or in the cafeteria, come on out. The parade is happening right now. You can see they have our Mien instruments. The gentlemen are playing the different types of Mien instrument. That is, that, you know, we're trying to preserve that as well. It is a And then you have the sash symbol that represents the Dong clan. Mangc kouv. Ngorc kouv fai kouv sieqv? Mv kouv. Mbuo kouv nyei aac? Mbuo kouv nyei aac? Mbuo kouv nyei mienh muoz-doic aac. Gaengh kouv zeiv, kouv yangh jauv hnangv. After that, we're gonna start the young men and language competition in the main auditorium, and then we're gonna hear the politicians and the assemblymen and the newly elected officials making their speeches here in this quad area. Again, earlier, as I was saying, those of you that are not Mien, you may not know what they're doing or what this is. As you can see, these gentlemen are playing our traditional music. They have the flute, they have the drum, they have the other two instruments. I don't even know how to say it in Mien. And then you can see that the ladies are all representing the 12 clans with the shash that they're dancing with. Those are 12 clans. There's 12 clans of the Mien people representing different clans. And then we also, as you can see, the more mature, like my age, are all adults. The older generations are representing our 12 clans by using the shash. And you can see we also encourage our younger generations. This is why do together to preserve our culture, our heritage, our language. And we've got the younger generations to also dress up and be a part of this parade. And they're representing the 12 clans, as you can see in their lettering that they're holding. And those last names, that's indicating where the Mien community. But now that everyone are here, becoming American citizen, being modernized, a lot of them have dropped their SAE name, so you may not know if they're Mien or they're Chinese or they're other race, but we are a very unique group of community. We're a unique group of people. There's very few of us, we're as compared to other race. But as we come together, as we unite as a unity, as a community, we can really make things happen. And I'm happy to say that today I'm actually able to see our young generation bridging the gap with our old, coming together and celebrating together. And I'm so thankful for all of you community members coming to this event and making this a very successful event. Without all of you here, it won't be as fun, it won't be as successful, and those that put this together will feel like, you know what, it wasn't productive. I put all this hard work and, you know, didn't really get the crowd to come out and enjoy. But I'm glad that you guys are all here because then that, you know, gives them the inspiration and the admiration, the encouragement to continue next year and onward to continue to preserve our culture, our heritage, and our language. So thank you all for coming. Okay, so gorngv deix Mienh waac oc, Janx waac naaic gauh haih gorngv leiz, haih gorngv gauh hec. Mienh waac mv baac caux yie caux mv haih gorngv camv, caux hoqc jienv nyei liuz, tov zuiz hnangv gorngv yie gorngv nyungc gorngv zuqc fai gorngv daaih mbuo mv nangc, mv hiuv nor, naaic yie fai naaic ndau ga'hlen, ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo hiuv duqv ninh yie gorngv nyungc nyei baac oc. Yie gorngv taux laengz zingh camv meih mbuo yietc zungv ziex dauh yiem go yiem fatv cingx jangx maaih deix daaih taux se haaix ndaangc. Yie mbuo heuc Tien Jiem, Bangc Tien Jiem. Yie ndau wuov zoux gong lorz yie mv baac ndau wuov financial professional, njaaux mienh zornc za'eix, zoux za'eix, zoux yie jauv caux jienv. Liuz yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv ziex dauh daaih naaiv hoqc norm nyei siang-hnyangx. Ndau wuov yie hneiv gorngv buatc gox wuov baan, buoz-ndongh wuonc wuov baan, caux lunx wuov baan yietc zungv daaih. Hnangv nor naaiv ninh mbuo jiez gorn mienh Mai Sai Chiu caux ninh nyei ndau wuov ziex dauh leaders, community member tengx ninh zoux cuotv norm gorn daaih, liuz buatc mbuo yietc zungv ziex dauh jorm hnyouv daaih hoqc ninh. Naaic ndau wuov ninh mbuo hiuv duqv dieh hnyangx aengx zoux gauh hlo, aengx zoux gauh camv, aengx ndau wuov bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz muoz-doic yiem go yiem fatv daaih naaiv aengx buangh doic orqc. Hnangv nor mbuo se daaih hiuv duqv gorngv mbuo mienh ndau wuov njaaux jienv mbuo nyei lunx wuov baan, mv guangc mbuo mienh waac, mv guangc mbuo nyei ndau wuov guei jei leiz-nyeic, mbuo nyei lui-houx zuqv hnangv haaix nor, ndau wuov hnangv cing-jang wuov yie buatc dauh dorn, yie la'kuqv ninh mbuox yaac yie hiuv duqv ninh nyei ndau wuov naaic, nziex ninh nyei dorn ninh zungv buatc ninh haih biomv nzatc nyei, yaac haiz a'hneiv gorx ndau wuov hnangv gorngv lunx deix mv hoqc biomv nzatc, mv hoqc ndau wuov mborqv nzox, mv hoqc mbuo nyei waac, mv hoqc mbuo nyei tradition, mbuo nyei guei jei leiz-nyeic, mv hiuv nor ninh mbuo mv haih aengx dorh jienv mingh, mv baac njaaux jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh nor, dieh hnoi mbuo mv maaih mbuo mienh aqv. Haiz a'hneiv gorngv ih hnoi mbuo yietc zungv ziex dauh daaih naaiv hoqc jienv ninh mbuo gapv ninh mbuo jorm hnyouv, liuz dieh hnyangx mbuo daaih aengx buangh. Mv baac ih hnoi naaiv maaih ziex jauv-louc camv dingc, ndau hitv deix dangh njaaux ninh mbuo oix zuqc hoqc jienv mbuo mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei eix leiz hnangv nor. Liuz da'nyeic wuov, ninh hitv dangh naaiv ga'nyiec naaiv mbuo muangx ndau ninh mbuo hungh jaa mienh, ndau wuov the assemblyman daaih naaiv gorngv waac bun mbuo caux jienv. Liuz ninh mbuo maaih fashion show, dangh ninh mbuo maaih sieqv mienh zuqc mbuo mienh lui-houx daaih se-ndaeng nyei naaiv caux jienv. Liuz hitv deix ninh mbuo aengx ndau wuov muangx ninh mbuo nyei, mbuo mienh celebrity baaux nzung liuz faaux longx. Kuv ziangh hoc daaih taux hoqc mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc tongx zuangx hnangv naaiv gunv mbuo yiem go yiem fatv, ih hnoi gengh jienv haic nyei hnoi. Gunv taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx, mv gunv gorngv yiem norm deic-bung, yiem norm mungv, yiem norm laangz youc zeiz, mbuo Iu-Mienh se zuqc tengx doic hnamv doic, lomh nzoih tengx hoqc, aengx jienv mbuo Iu-Mienh norm mbuox mienh bun taux deic-bung ndiev duqv hiuv. Ih hnoi se longx haic, ih hnoi oix duqv buatc taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic zungv gapv zuov gapv qaqv, mbuo dorh duqv nzueic gau mbuo Iu-Mienh, zaangc dorn sieqv dorn, maaih nyei mienh nyei mienh nyeic, mbuo Iu-Mienh naaiv gengh buatc muangx haic, yaac hnangv ninh mbuo yietc zungv, mbuo mingh yangh jauv yietc zungv hoqc dangh liuz, mbuo dorh gaang daaih, mbuo mv dangh mbuo aengx maaih zuqc naaiv Iu-Mienh gaeng nor haiz, taux nzung maiv bung dangh heng nor haiz oc. Liuz maaih mbuo nyei naaiv city, yiem Sacramento caux yiem Oakland nyei wuov nor haiz, ziex dauh mbuo jienv bieiv zoux hlo janx, daaih tengx jienv hoqc mbuo norm wuic, hoqc mbuo naaiv nyei norm dingv taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx, 12 fingx 13 fingx yaac maaih nyei. Ga'naaiv mbuo se daaih mbuox wuov zanc mbuo se gorngv daaih gorngv 12 fingx, mv baac se maaih deix zanc 13 naaic maaih mbuo Iu-Mienh naaiv ih zanc. Ih zanc mbuo maaih duqv dorng jaa taux diex nyeic fingx, taux diex nyeic fingx janx nor haiz yaac maaih, mv baac benx mbuo mienh fih hnangv. Mbuo nyei fingx waac nor haiz duqv deix baav yaac daaih gorn-baengx daaih mbuo Iu-Mienh dorn, Iu-Mienh sieqv, mbuo nyei domh mienh jiex mangc mbuo gux mbuo haiz dorh mbuo daaih. A'hneiv haic oc, yie se duqv tengx jienv mbuo nyei dorc, mbuo nyei gorngv deix, duqv buatc mbuo zungv ziex dauh mienh muoz-doic, mbuo nyei qaqv, guangc duqv duqv ziangh hoc daaih, mbuo daaih hoqc Iu-Mienh, mbuo aengx mbuo Go drink some water. Ready at 12 o'clock, okay? 12 o'clock. Fill out and then start the pictures. Ok, ih zanc taux yietc biei buo lomh mbuo bye bye oc. No, go. Bye bye yietc zungv oc. Y'all too young to have knee problem. Put it on my leg, knee. Hey, is my lip still red? Nqaapv yangh ga'ndiev jiex. Hei, mbuo mangc gaax nyei oc. Mangc gaax nyei oc. Oc. Yietc, i, biaa. I buo, maaih buo, biaa. Mbuo daaih mbuo mangc Facebook, mbuo mangc mbuo oc. Dangh. Gox gau niaa, mangc zungv buatc. Baengh orn oc, yietc zungv naaiv Iu-Mienh yietc zungv baengh orn, yietc zungv njien-youh nyei. Ih hnoi daaih naaiv ziangx daaih naaiv saanx liuz nzuonx mingh dauh dauh yiem kuh nyanc. Bun ninh gorngv yietc gorngv yietc longx aqv, zinh naanc duqv nzengc aqv. Laengz zingh. Mangc gaax da'nyeic norm deic-bung haaix dauh yaac buatc fai cui miangh aac, mbuo yiem haaix lorngx wuov Sainyabuli. Ih hnoi yie mbuo aengx daaih naaiv saanx nor, buatc liuz mangc deix, mbuo daaih naaiv caux mienh daaih nziaauc lorqc, daaih mangc mienh. Gaax mbuo longx henv nyei fai oc, cui miangh aac. Cui miangh yie Longx Pa'mbaang orqc. Sainyabuli. Sainyabuli naaic Longx Pa'mbaang aqv. O, Longx Pa'mbaang yie jiex bung, Sainyabuli yie ndiev bung orqc. Wuov Longx Pa'mbaang yiem zuqc mienh naaic. For a large city, Koi Seichern over here. Koi Cho Seichern, thank you so much for your service. She has served our city. The Sacramento is one of the six largest cities, one of the largest cities in the country, and she's out here making change representing the Iu-Mien community. So today is about family. I've got our kids here today, so they learn not only their roots of Mexican heritage, but that they learn their neighbors' history here of the Iu-Mien community and their proud heritage, their proud culture, their proud language, and their delicious food. So with that, si se puede, let's go Hiram Johnson, let's go Sacramento, let's go Iu-Mien community. Si se puede, thank you. You know what, Eric, Koi Seichao is actually from my hometown. Yiem naaiv daaih mv baac wuov ninh zungv faaux zoux mbuo nyei vice mayor yiem Sacramento. So wuov ninh hiuv duqv mbuo, laengz zingh mbuo hiuv duqv mbuo wuov daaih taux naaiv mv baac wuov struggle wuov kouv nyei nyei wuov, mv baac hiuv duqv wuov, hiuv duqv kouv mv baac mbuo ziex dauh hnyouv gamh hnyouv daaih zoux gong aengx tengx jienv doic, mbuo yietc zungv tengx jienv doic se daaih maaih norm hnoi. Liuz ninh tov laengz zingh mbuo, wuov yietc zungv daaih naaiv hongx norm yinh nor, hongx norm event. Laengz zingh camv oc, mv haih kungx mienh waac gorngv duqv deix hnangv. Thank you. Higher education, whether you're a doctor, a lawyer, a businessman, and again, preserving the culture, the language, and the heritage. You hear me? Yeah. Sipv zorng mor hnyouv sie nzuonx. Sipv zorng mor gorqv. Lamh taux. Ninh mangc maanc mbuo maaic ga'naaiv mi'aqv. Huaa camv daic naaiv, yie mbuo daaih ba'aan haic orqc. Nzuonx maaic hnyouv aac. Maaic la'hongx hnangv. Dangh. Maaih mbuo dorh la'hov daaih bun mienh fih fai daaih maaiz? O, nzueic nyei oc. Maaih longc zorqv deix daaih. Baeqc hmz. Maaih longc zorqv maah, zorqv mingh dauh heuc meih sieqv dorn tengx meih pay maah. O. Ei, mienh muoz-doic gorngv deix waac fai oc? Mbuo haih deix bieqc wuov, gauh nyei, gauh nyei wuov. Gorngv waac. Ih hnoi mbuo daaih, ih hnoi mbuo daaih duqv aan haic. Ninh mbuo yangh jauv bouh baaic ziangx mi'aqv, mbuo daaih duqv aan haic. Haiz. Dongh baeqc, baeqc gauh mong mbuo zungv bueix njormh yie gomv jauv daaih. Naaiv mbuo dorh daaih maaiz. Mbuo dorh daaih naaiv maaiz. Naaic mbuo nyei. Haaix dauh nyei? Okay, so our last speaker, but not the least, community leader here from Sacramento, Mr. Ken Onzi. Hi. Your mom's trying to decide if she Hello. buy it. You don't like it? I think it looks good on her. It looks Braylon. Oh, what's up, guys? Yeah, you guys got a little late. Sit down. Tov meih aamx deix oc. Tov meih aamx deix mbuo nyei church. Okay. Sorry. Meih mbuo heuc nyei? You see what I sent? In the group chat? Longx mbuo muoz-doic mingh nyei lorqc. Ih hnoi daaih mingh. Laengz zingh oc. Thank you. Thank you. Hey. Hello. Laengz zingh oc, yie mbuo haiz meih zanc ziouc yiem naaiv Sacramento, ih hnoi yie daaih naaiv zoux fashion show, mienh muoz, zoux bun mienh muoz mangc, zoux bun fingx mienh naaiv, oc, mbuo eix daaih naaiv caux jienv mangc oc. Ih hnoi laengz zingh mienh zungv mienh muoz daaih mangc oc, maaih mienh camv nor maaih go. Mienh muoz, yie mbuo haiz meih zanc ziouc yiem naaiv North Highland caux Antelope naaiv, yie dorh fu'jueiv yiem naaiv Hiram Johnson High School naaiv zoux fashion show. Ih hnyangx naaiv 2023 oc, yie mbuo zoux duqv yaauc nor mbuo aengx mbuo aengx zoux ih hnyangx aengx zoux aengx yaauc deix oc. Laengz zingh oc, mienh muoz aac. That's it. That's it. Okay, laengz zingh oc. But then, like, I realized, like, it's too small. Anybody have May's phone number? Can you call May? Can you call your mom? She's right here. Okay, that's good. Okay. Maaih deix ga'naaiv nyanc laaih oc, maaih deix wuom hopv, laengz zingh camv. Mbuo yietc zungv baaix buoz bun Sunny oc. Thank you. Mbuo hiuv buatc mbuo mienh naaic gauh camv deix, mv maaih mienh camv ndongc haaix mv baac ih hnoi naaiv maaih 5000 dauh mienh register gorngv daaih naaiv mangc. Longx nyei oc, mienh muoz longx fai? Longx nyei, longx nyei, longx hnyouv duqv daaih buangh doic oc. Laengz zingh oc. Buangh doic mienh muoz yiem go fatv daaih. Yiem jienv mingh, nduov hnangv gorngv mv hoqc mbuo mienh waac, mv maaih mbuo fu'jueiv hoqc naaiv deix hnoi nor, maiv haih daaih hiuv mbuo mienh aqv. Ninh mbuo mv haih gorngv mienh waac, mv hiuv duqv mbuo nyei eix leiz daaih liuz, buatc mbuo ziex dauh zuqc haih gorngv mv haih liuz, deix hnoi mbuo maaih fu'jueiv faix deix, yietc zungv aengx njaaux ninh mbuo hoqc jienv mingh. Laengz zingh oc. Leiz zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo zoux fashion show oc. Nduov mbuo mienh za'gengh, mbuo mienh lui-houx yietc za'gengh nzueic, mbuo mienh, mienh dorn mienh sieqv. Hopv nyorx naaic bungx mborn nyei. Mangc buatc mienh, mv baac norm ziangh hoc nor buatc njang dien. Nzueic nyei oc, zungv jienv mienh ga'naaiv nzueic guai yietc zungv. rolling. Not too fast. I'm not her best friend no more. She cheated on me. That's actually rice and that. That's actually not like Mienh muoz, da'nyeic dauh naaiv Melissa nyei design oc. Mbuo mangc gaax eix fai eix naaiv, wuov ih zanc mbuo zoux, ih zanc naaiv mbuo Iu-Mienh nyei la'houx nor. Phone number daaih ditv dorh ninh mbuo single la'haaix deix, ninh mbuo mv baac zungv mbuo Iu-Mienh oc. Liuz ninh mbuo cuotv ninh mbuo aamx dangh fangx liuz nor mbuo PS Sunshine Dance wuov deix mbuo diem jienv oc. Sunshine Dance wuov deix mbuo diem jienv, dangh ninh mbuo yietv ziangx njiec stage aamx liuz fangx nor mbuo aengx borqv jienv mingh mbuo ndau wuov Sunshine Dance wuov deix oc. Wait, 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 I go this way, this way, this way, this way, this way, this way, this way. Mbuo gunv lorz mbuo nyei camera la'haaix, ziux nzoih nzengc phone la'haaix, dongh deix siec nzueic dorn nzueic la'haaix oc. Ok, mbuo mienh muoz aac, meih ndau wuov maaih dauh dorc nyei nyaam fai ninh nyei ID la'haaix, driver license, ndortv zuqc ndau naaiv mbuo yiem buangh doic nyei dorngx naaiv liuz nor, ndau wuov ninh mbuo mbuo nyei mienh waac la'kuqv la'kuqv. Mbuo nyei zorng-zuqv zuqc jienv yaac gaengh nzueic jiex. Maiv zeiz gorngv huaang taux hnyangx daaih mangc naaiv ndie. California Iu-Mienh sieqv zorng jienv nzueic gau. Mbuo nyei mienh waac la'kuqv la'kuqv. Maaih ong maaih gux tov tengx njaaux guaax fun mienh waac. Maaih deix maaih maa. Gorngv dongh maaih ceng mi'aqv. La'haux buatc gorngv dongh waac maaih dorngx aqv. Liuz deix mbuo mienh muoz oc. Gorngv douc waac fai, mienh muoz-doic aac. Gorngv douc waac daaih naaiv. Happy New Year. Happy New Year Festival. Gorngv douc waac. Longx fai mienh muoz? Let's go, Junior. Gorngv douc waac fai mienh muoz-doic? Gorngv douc waac fai? Gorngv. Longx nyei lorqc, mbuo mienh muoz-doic longx aqv. Ok. Ih hnoi longx hnyouv haic duqv daaih naaiv festival buangh haic zungv mienh oc. Ok. Ok, laengz zingh oc. Ei, gorngv deix waac. Muic fouv aac. Naaiv Muic Fouv oc. Muic Fouv aac, dauh naaiv ninh gux. Dauh Muic Fouv, dauh naaiv ninh gux. Nzuonx naaiv gaengh aqv. Dauh naaiv Pin. Pin aac. Ih hnoi nyei si today, 2023. Hopefully, everything good this year. No earthquake, no flooding. Laengz zingh oc. Naaiv Sacramento Iu-Mienh Festival 2023. Buangh gengh yietc zuangx mbuo Iu-Mienh. Maaih nyaanh maaih everything. Meih ni? Ninh gorngv ninh longc siang-gu'nguaaz. Longc siang-biauv. Oc, siang-lotv. Ok, gorngv muonz oc, laengz zingh oc. Hey, thank you. Hello. Longx aqv, mienh muoz-doic longx aqv. Longx aqv. Gorngv deix waac fai? Laengz zingh aqv lorqc, ih hnoi duqv taux naaiv buangh daaih camv nyei, buangh doic nyei naaiv. Lauh haic mv buangh nor loh. Laaix deic-bung baengc zingh daaih nor, maiv duqv buangh doic ih hnoi. Se baengc zingh saa deix nor, camv gapv zunv daaih buangh naaiv, laengz zingh camv jiex lorqc. Naaiv mingh nqa'haav hingv, mbuo maaih zuqc mv buangh maac jiex, buangh gauh maac loz-hnoi wuov. Laengz zingh aqv. Laengz zingh oc, thank you. There's so many pretty people. My friend. Mbuo haaix ndongc ga'fangx zeiz nyungc haaix yuoqv nyei? Mbuo haaix yuoqv nyei? Gorngv deix waac maah. Mangc mienh camv oc, ih hnoi mangc ga'naaiv nziaauc. Mbuo daaih yiem baav yiem go daaih gaux ninh nziaauc yiem naaiv Sacramento. Nyei waac, nyei mbuox, Naaiv Wangc, nyei die Naaiv Wangc. Ei, Faam aac, gorngv deix waac. Faam aac, gorngv deix waac. Say introducing your name. Dinh hnyangx maaih, dinh hnyangx maaih. Laengz zingh oc, Faam. Thank you. Zueiz lorqc. Zueiz lorqc. Thank you. Mienh sieqv nzueic haic niaa. Hello, mienh muoz-doic aac. Dauh buatc naaiv longx aqv. Longx aqv, longx cuotv aqv. Buatc gaax ih hnoi oc. Laengz zingh oc. Hello. Hello, gengh mienh muoz-doic longx saah? Buatc saah ni? Saah faaux nzung aac? Ok, baaix dangh mbu'ziex buo sin naaiv oc. Mbuo electricity oc, ninh mbuo heuc muangx wangc nor oc, muangx wangc la'ziux mienh. Qualified naaiv stage daaih ndau wuov lorh-mbeng bun mbuo yietc zungv mienh muoz laaix muangx oc, muangx waac. Let's welcome to Muoz Wang Se Qiau for the next singer, please. Give her applause. I was at the casino. Longx haaix gauh aqv? Longx nyei. Longx nyei fai? Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh duqv buangh doic maah. Laengz zingh oc, laengz zingh. Maaih daaih go gorqv. Go nyei, yie mbuo hmuangx jangx njiec daaih. Hmuangx njiec daaih liuz naaiv yie taux Monday yie daaih nzuonx lorqc. Mbuo mienh muoz-doic hnamv doic se daaih daaih, mv zeiz nor hnamv doic naaiv, naaiv go nor mbuo mv daaih lorqc, oc, hnamv daaih. Meih naaiv gengh hnamv mienh muoz nyei, mingh taux ndau buatc meih mingh nyei. Mv gunv go, gunv fai mv baac yie mbuo naaiv California yiem mbuo naaic daaih naaic gengh zengv go nyei nyuoqc. Gorngv mbuo yiem Janx-Taiv Janx-Laauv nor, baengh hnangv taux mv maaih ndongc naaiv go nor, niu cie zungv 10 lengh mong mi'aqv, bieqc ceix daaih 1 mong lengh oc. Aeqv, liuz nor aengx guangc ziangh hoc, aengx guangc zinh nyaanh za'gengh nor mbuo hnamv doic mv daaih nyuoqc. Yie gorngv meih nor gengh weic hnamv mienh muoz nyei. Janx-Taiv Janx-Laauv buatc mingh haaix nor buatc mingh hnamv mienh muoz. Laengz zingh oc gauh, laengz zingh duqv buangh doic. Thank you oc. Mbuo ndau wuov lorh-mbeng mienh naaiv, haaix deix naaic ndau wuov duqv huaang hitv daaih aengx meih daaih lorh, aengx jienv lorh-mbeng laaix. Aengx zanc naaiv zoux nyei duqv mbuo zanc jienv naaiv zaangv jienv daaih Asan oc. Asan Se Qiau yiem Sacramento meih dauh singer oc. Ndau wuov, please welcome to Asan Se Qiau for upcoming singer, please. Hello, hello. Naaiv mbuo gorngv baengh orn siang hnyangx nyei oc. Laengz zingh yietc zungv oc, mbuo yietc zungv nyei mienh. Ih muonz aengx maaih i norm dorngx caux jienv, zuqc cuotv daaih nzatv, cuotv daaih dancing oc. Laengz zingh. Cuotv daaih camv haic. Good singer. Okay, naaiv jiex mingh yie tov baaux zung mienh ndau wuov Ziouv Buv Sai Jaax oc. Ninh ganh nyei band ninh baaux diuh zung bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh mingh daaih nor dapv lorngh. Ninh ganh maaih ninh nyei system hnangv, yie maaih laengz zingh dorh jienv ninh system daaih ndau wuov bun mbuo yietc zungv mienh muoz muangx oc. Hnangv gorngv ninh dapv daaih nor mbuo yiem naaiv gorngv waac nor mbuo ninh mbuo daaih mbuo yietc zungv mienh muoz yiem go yiem fatv oc, se maaih duqv daaih laengz zingh nyei. Gu'nguaaic yaac maiv mbiungc ndiev, mbiungc ndiev, ga'ndiev yaac maiv mbuo bun caaiv bun yiem oc. Mingh yuoqv deix loh, mbuo dangh dapv zungv siouv deix naaiv bun jaiv jienv gorngv oc. Ok, mbuo caux daaih caux daaih bun ndau wuov Ziouv Buv oc. anything? Like, introduce yourself, your name. Sorry, like, Ian here, so. Your name and your talent name. My name is Wang Wang. Wang Wang. Yeah, Wang Wang. Sai Jiaux? Yeah, Sai Jiaux, Wang Wang Sai Jiaux. Meih daaih maa ni? Daaih heuc Wang, yie maa heuc Zuangx Nyaanh. Oh, okay, laengz zingh oc. Ok, laengz zingh ndau wuov Jiouv Buv oc, ndau wuov mbuo caux jienv maaiz daaih mangc zaangv mbuo ndau wuov Jiouv Buv oc. Gorngv ninh se daaih lorz beng gu'nguaaz mbuo jienv ninh mbuo muangx oc. Meih gaengh gorngv waac nyei dorh aqv. Gorngv deix nyei. Baengh orn oc. Mienh muoz baengh orn. Laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz oc. Yie mbuo daaih naaiv nyei mienh, caux yie mbuo nyei lungh muoz yaac zeiz, dinc mbuo yaac zeiz, yaac zungv baengh orn. Laengz zingh maah, laengz zingh camv zunv oc. Mbuo gorngv daaih lauh, ih hnoi gengh maiv ziangh hoc longx, lorz duqv ih norm hnoi daaih, mbuo yietc zuangx gorx-youz daaih duqv taux wuov deix yietc zungv daaih taux ih hnoi. Iu-Mienh dorn yiem naaiv Janx-Meigaa Meiv-Guoqv, maaih deix daaih taux wuov deix yaac maiv daaih, daaih taux wuov deix yietc zungv. Ih hnoi mbuo yietc zungv daaih gapv jienv doic yiem naaiv Sacramento, Johnson, Hempstead. Maaih deix dorh jienv zueih, dorh jienv ong, dorh jienv zuqc daaih, daaih taux mangc mbuo ganh Iu-Mienh dorn. Mbuo Iu-Mienh dorn, naux maiv duqv buangh doic longc naaiv camv. Ih hnoi gengh longx nyei hnoi, mbuo duqv lorz doic daaih gapv jienv mbuo gengh mbuo cingx dorn yietc zungv yiem naaiv California Sacramento. Ih hnoi gengh maiv ziangh hoc longc haic nyei hnoi. Yie ziouc waanc zanc qangx, yie daaih laauc diuh naaiv kuv taaih gorngv mbuo nyei mienh waac. Mbuo Iu-Mienh dorn maiv duqv kuv la'kuqv mbuo nyei Iu-Mienh dorn nyei waac. Dongh haaix fai mbuo mbuoqc dongh mienh zuqc nzaaux dorn nzaaux zueiz gorngv mbuo nyei mienh waac oc. Ih hnoi mbuo Iu-Mienh dorn daaih naaiv nziaauc, gapv jienv doic daaih nziaauc, longc yietc baeqv ndorn bun meih mbuo div hnoi bun dorn jiex cin jiex waanc ndorn bun. Ih hnoi maiv ziangh hoc longc daaih buangh doic ih hnoi. Yie ziouc waanc zanc laengz zingh mbuo mienh muoz doic, dongh haaix gox guangc jienv meih mbuo nyei jiem gong nyaanh gong, yietc zungv daaih houc mbuo Iu-Mienh dorn. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Bye bye, bye bye. ndau, tov baeqc haengh orn. Fai zeiz naang yaac torngv nzaanx yiem naaiv jiex mingh. Naaiv ziouc dingc ndortv ndaangc daaih, suv yaac maiv zienx. Zienx fingx daaih ziux, baeqv song daaih nziex. Mbuo Iu-Mienh meix dongh fiem, maiv zuqc dongh eix. Meix lorz daaih, yie naaiv ziouc ninh mbuo la'bienh. Dongh wangc mienh yaac lomh nzoih, maiv zuqc naanc buo. Mienh mienh muoz muoz, yietc zungv maaih ziangh. Naaiv ziouc dingc waac, mbuo Iu-Mienh cingx zuqc biaux nzaanx bun nqoi muoz-doic. Yiem ziex norm guoqv, mbuo oix zuqc hnamv doic, oix zuqc gorngv mienh waac, oix zuqc tongx zuangx, dongh fiem dongh eix. Mbuo Iu-Mienh zuqc biaux janx zuqc leiz go, leiz muoz-doic caux gorx-youz cien ceix ziex dauh. Yiem haaix ndau zuqc jangx taux Iu-Mienh nyei fingx, nqa'haav wuov hingv zeiv fun yaac guaav. Mbuo Iu-Mienh zuqc dongh fiem zuqc dongh eix, weic naaiv daaih yie naaiv leiz ninh mbuo la'bienh. Zuqc guangc mienh yaac lomh nzoih oix zuqc naanc buo. Mienh mienh muoz muoz, yietc zungv maaih ziangh. Mbuo Iu-Mienh yiem haaix ndau tov baengh orn. Maaih zeqc naanc yaac torngv nzaanx yiem naaiv jiex mingh. Naaiv ziouc dingc ndortv ndaangc daaih, suv yaac maiv zienx. Zienx fingx daaih ziux, baeqv song daaih nziex. Jaax hapv norm kuinx sux Mienh Janx, wanc nungc aic kungx gapv hanc, maiv haaix ganh nor nduov gauh mienh. Hnamv leuv wuov sonc sanv lauh zuqc bauc, zuqc kaux haav sai lauh jaax maah bieqc baamh. Naaiv maaih kangv dingc dunh taux haaix aiv faanx, wuov hunx ginc jienv kuonx naanv, horpc baac samx kanh naaiv ganh longc naaic. Zanc kuv morc lorngh lorqc waac luv gapv aiv, luv ni jonv daaih morc kaaix kuonx kamv saa mbaac. Yaac aiv ga'naaiv yaac huov jaaix nangh aiv maanc kongx, jomc faang siex gengh horngh song, duqv yorqv njongc gaengh waac. Laengz zingh oc, meih mbuo bun youh jaav daaih aengx camv oc, bun yie nyaanh daaih. Thank you. meih yiem haaix ndau, haaix dauh horpc meih puix se benx duqv yie, haih duqv meih longx. Yie laengz meih bun zoux gong, longc jienv meih bun meih doqc naanc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc, sieqv dorn maaih camv yie yaac laengz meih hanc. Duqv ziex nyanc waanc yie yaac maiv hanc longc meih. Laaix meih gauh nzuih jiex, yie cingx daaih oix hnamv duqv meih qam, liuz nyouz yaac nqaai. Aengx haaix noic duqv daaih tengx yie zoux auv dauh longx. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh horpc meih puix se benx duqv yie, haih duqv meih longx. Yie laengz meih bun zoux gong, longc jienv meih bun meih doqc naanc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc taux haaix zanc, sieqv dorn maaih camv yie yaac laengz meih hanc. Duqv ziex nyanc waac yie yaac maiv hanc longc meih. Continue right into the gym. More dance, more exercise. Mbuo zoux jiez sin daaih mbuo, zoux mbuo sin daaih gauh mbuo yiem ziangh hoc mbuo jiex hnyangx hnoi mbuo gapv hnoi doic. Gorngv zuqc sieqv dorn hnyouv camv, gorngv waac yaac gamh, wuov mbuo mingh hnamv. Buangh zuqc ninh caux nziaauc, caux nziaauc liuz ninh maiv jaax. Mangc daaih ninh nyei baac ziouc siqv hnangv fanh ziouc gengh maaih deix sic. Hnamv zuqc gamh nziex haic, laaix waaic gengh se haic yoc. Sieqv dorn maiv camv, dongh meih hnyouv camv, yiem yaac oix qangx. Nziex longc jienv meih, naaiv se nziex haih doqc naanc. Aa^me^li^gaa gengh maaih nyei naaic, ziex dauh zoux waaic. Dongh haaix deix zoux waaic, zoux waaic oix zuqc zoux longx. อายุขวัญตา น้องเอ๋ย พี่มานั่งทำตาปริ่มๆ น้องอายุ 30 30 ทำไมยังสวย ตึงตึงต่าง น้องเอ๋ย เขาจาง เขาดังอามวย ยังหวานเสียด้วย ป้าป่วยยังมองตาแป๋ว โถ ใครจะเชื่อว่าแม่คงเหลือ อายุมากแล้ว 30 ยังแจ๋ว 40 ก็ 50 แจ๋ว แม่มาเฝ้าเรือตาน น้องเอ๋ย มามัน อีตอน 60 ดูสิแรงยังมี เต้นเต็มที่เลยน้องสาว Okay, now we go lamh deix. Buonv mbiauz yaangh oc. Okay oc, mbuo maaih yie zuangx mbiauh la'haiz zaqv liangx la'haiz wuov oc, mbuo se bieqc diuh lamh peunh oc, lamh peunh lamh deix la'diuh. Daaih wuov liuz liangx nyei hnoi nor, feix laaix naaic zuqc zuangx maengc zuqc taux hlaax. Mbuo cingx nyei jienv cuqv nyim mingh biaux jiex baaux nzung. jienv mbuo dungx jorm yangh se nzueic, ziangh deix ziangh ndau maiv maaih yie yaac daaih siex deix, siex laatc deix maaih deix gemh saauv, mbuo lorz jiex deix liuz jiex daaih benx kaax naaic zoux lamz faav meih nqaai, bieqc cuotv hlaax mbiauh yangh mbiauh yangh, yaac norm yaac nzueic, deix nor jangx baac nzauh nzangc nzangc yaac kuv haic, saeng faaux zungv naaic gaax sieqv, ih hnoi jaax biaux dongh ziex nyungc, ih hnoi jaax biaux dongh ziex nyungc. Nyanc liuz hnamv mingh ndiangx, nyanc liuz hnamv mingh ndiangx, sieqv caav mingh ndaangc mbuo yietc zuangx jangx dorn guaix gorngv ndiangx loz, ndiangx loz yaac loz nor aengx duqv gox jienv youz, orqc diev youz mbiouh nor ga'saeqv qaqv yangh sin, nor ga'saeqv qaqv yangh sin. Daaih buov liuz liangx nyei hnoi nor, beiv hlaax naaic, duqv dauh hungh laaix dingh, yie jienv duqv jiex, biaux jiex faaux nzung, zuangx jienv nyei bung, yangh se nzueic, yangh heix ziangh ndau maiv maaih miev yangh daaih siex deix, siex hlaax ziepc deix maaih deix gemh saauv lunc, buonv orv jiex fei oc. Liuz jiex daaih benx hlaax naaic zoux lamz faav meih nqaai, bieqc cuotv hlaax mbiauh yangh mbiauh yangh, yaac norm yaac nzueic, deix yaac jangx baac nzauh nzangc nzangc yaac kuv haic, mbuo saeng faaux nzung naaic gaax sieqv, ih hnoi jaax biaux dongh ziex nyungc, ih hnoi jaax biaux dongh ziex nyungc. Laengz zingh camv oc, mbuo baaux nzung doic maaih dangh camv dauh nyei daaih mbuo aengx muangx deix lungh cuotv daaih lamh oc. Lorh haic ih ndatv kumx nopv nopv baix haaix maaih. Ai, nanv mborqv lopv liouh, hnangv norm kuotv liouh, maiv la'kv haic la'kv haic. Kamx kuotv gorqv dongh gapv jai, kamx kuotv gorqv dongh gapv jai. Gorngv mborqv dangh waaiv hnamv laaix, hnamv laaix. ขอบคุณครับ Laengz zingh camv-camv nyei, mbuo yietc zungv daaih lamh mbuo. Laengz zingh, laengz zingh. Mbuo daaih Iu-Mienh dorn. เอาละครับ ยังไงก็อย่างนั้นเนาะ